Nā, ko tā Tāmati Reedy te toihau o Te Paepae Motuhake, te rōpū arotake i te reo Māori. Kei tō mātou tari ia i Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā, e te rangatira, tēnā rā koe. Tēnā koe Scotty. Tāmati, e 600 miriona tāra hei tā koutou me tango mai i te pūtea a te kāwanatanga. He aha ngā hua ka puta i tērā pūtea ki ngā whānau me ngā hapori Māori? E koinā rā te pātai nui kei mua i a tātou. Hoi anō he tirohanga tēnā a tōna wā. Engari me kī ko ngā moni nui kei te whakapaua, kei te putu ki runga i te taha ki te taha mātauranga, ki te taha ki ngā pouaka whakaata, ki te taha hoki ki ngā reo irirangi, me ērā atu o ngā tari Culture and Heritage. Koinā me kī, ngā pūtea nui kei te takoto. Ko tā tātou he kimi, he āhuatanga hei tuku ētahi o ēnā pūtea kia hāngai ki roto i ngā kāinga ki te whakaora i te reo o ngā kāinga. Koinā te tohutohu nui i puta mai ki a mātou inā hurihuri haere nei mātou i te motu ki te whakarongo, ki te whakautu kōrero a ō tātou rōpū a ō tātou iwi, koinā te tohutohu mai, whakahokia te mana o te whakahaere te reo ki roto i ō tātou kāinga. Ko te wāhanga ki ngā tari kāwanatanga, tae atu ki te Tāhuhu o te Mātauranga, tā rātou hei tautoko i te whakatipuranga o te reo. Engari ko te ārahitanga mā ngā iwi anō e whakahaere. Me horapa taua pūtea ki ngā Māori katoa, ki ngā Māori anake rānei e ngākau nui ana ki te reo? E, ko te kōrero rā, e, ko te hunga kei te ngākau nui ki te reo, koinā te wāhanga hei tīmatanga o te whāngai. Engari, tāria ake, ka titiro ake, ko wai ake nō o tāua te Māori kei te aro mai ki te reo, kātahi pea kia aro mai i te reo kātahi ka whāngai atu ai. Engari ko te kaupapa e whāia nei kia kaha tātou ki te whāngai i te reo ki roto i ngā kāinga. Mehemea i te kore kōrerotia e tātou mokopuna te reo Māori, āpōpō he reo mate. Koinā te te kōrero a ngā tohunga, i te noho kei ngā kaumātua anake e kōrerotia ana, kei ngā mātua anake e kōrerotia ana, kāore i te kōrerotia e ngā tamariki mokopuna te reo, he tohu tēnā mō te reo mate. Nō reira, kia kaha tātou, koinei te, te tohutohu, kia kaha tātou te whāngai te reo ki ā tātou tamariki mokopuna. Me whakatū Minita i te reo Māori. Koirā tētahi o ā koutou hiahia. Ka pēhea ngā tari kāwanatanga pēnei i Te Taura Whiri, Te Māngai Pāho, Te Puni Kōkiri rānei? E, ko te whakaaro me anga mai ngā pūtea moni katoa, e, ki roto i tēnā pūtea kotahi. E whakakotahitia mai, kia noho mā tēnā pūtea e tohatoha ki roto i ngā kārangarangatanga e karangatia nei e mātou Te Mātāwai ki roto i ngā rohe, ngā rūnanga ā-reo e whakatūria nei ki roto i te motu. Kia noho mā tēnā e whakawhāiti mai te pūtea moni, i tua atu i tēnā me ngā whakahaere, te mana whakahaere mō ngā āhuatanga o te reo. Anā, Kei konā te tono ki te kāwanatanga, kei a rātou te tikanga me pēhea, me pēhea rānei. Hoi anō, kua takoto ēnei kōrero ki mua te aroaro o te kāwanatanga. E Tā, e Tāmati, tēnā rā koe mō ēnā whakamārama, otirā ngā mihi hoki ki a koutou mō te pūrongo i te rā nei. Kia ora rā. Kia ora rā.